Ubing, kumusta? Tata, adalan tayo, iti umno a saludsod, umno a sungbat. Kalpasan na maadal daytoy a module, manamnama a mabigbig dagiti naduma-duma a pangsandi a pangsaludsod. Ta? Basaan tayo iti maysa nga istorya a napaulwan ni Elsa ken titaraken na ani Mingming nga insurat ni Glyza A. de la Cruz. Siak ni Elsa daytoy met titaraken ko a pusa ni Mingming. Nakitak ni Mingming idi magmagnaak nga agawid a naggapu iti pagadalan. Ngani napilidan iti dayta agundaway. Sinursurot nak aging gana di balay. Isu a manipod idin inaywana kon ni Mingming. Kanayon ko isu na apakanan ken aprusan. Gayayam kami met no dadduma iti likod ti balay mi. Ay ayatek ni Mingming ken ay ayaten nakmet. Naawatam ka diti istorya. Tata, pilyam ti umno a pangsandi a pasaludsod manipod iti kahun tapno mabukol ti kay papanandag iti saludsod iti kadapilang. Umuna, blank ti kangrunaan a nagakam ti istorya. A. Anya, B. Sadino, C. Sino, D. Kaano. No ti sungbat mo katino, gusto ka. May kadua, ti napasamak iti pusa. A. Anya, B. Sadino, C. Sino, D. Kaano. No ti sungbat mo ket anya, gusto ka. May katlo, blank tin inaramid ti pusa idi nagawid ni Elsa. A. Anya, B. Sadino, C. Sino, D. Kaano. No ti sungbat mo ket anya, gusto ka. May kapat, blank ti nakakitaan ni Elsa ken Mingming. A. Anya, B. Sadino, C. Sino, D. Kaano. No ti sungbat mo ket Sadino, gusto ka. May kalima, blank nga inaywanan ni Elsa ni Mingming. A. Anya, B. Sadino, C. Sino, D. Kaano. No ti sungbat mo ket D. Kaano, gusto ka. Napadasam ka din tinaawagan ti mesram ket nagsaludsod ken ka adi mo na pagpakadaan. Iti pa nakakigtot mo ket sa bali na isungbat mo. Kat katawaam lang ng tibagim no malagip mo ket kasla kayat mo amay subli ti panawon tapno masungbatam ti umno. Iti daytoy eleksyon, adda dagiti maiparbeng a saludsod a maikkan ti umno a sungbat a maadal mo. Manamnama asaan kanton nga agkamali ti sungbat no damagan na ka ni mestram. Ti umuna nga adalan tayo a pangsandi a pasaludsod ket sino. Daytoy ti pangsandi nga usaren no agsaludsod ka ti maipanggep iti tao wenno nagan ti tao. Pangarigan, sino ti mestram iti may katlo a tukad. May kadua, sino ti paborito nga artista. Tantandaanan tayo no sino ket maipanggep ti tao wenno nagan ti tao. May kadua, ket sadino. Daytoy ti pangsandi nga usarom no agsaludsod ka ti maipanggep iti lugar wenno nagan ti lugar. Pangarigan, sadino ti pagbasaam. May kadua, sadino ti pangiddulinan ti bado. Tantandaanan, maipanggep daytoy ti lugar wenno nagan iti lugar. May katlo ket kaano. Daytoy a pangsandi nga usaren no agsaludsod ka ket maipanggep iti oras wenno panawon. Pangarigan, kaano nga ipasa tayo. May kadua, kaano ti kasangay mo. Tantandaanan tayo ulit nga maipanggep daytoy ti oras wenno panawon. May kaupat, ket anya. Daytoy ti pangsandi nga usaren no agsaludsod ka ti maipanggep ti banag wenno pasamak. Pangarigan, anya ti naramid mo iti kalman. May kadua, anya ti napintas a regalo inton agkasangay isuna. Tantandaanan, daytoy ket maipanggep ti banag wenno pasamak. Naawatam kadi iti leksyon tayo itata nga aldaw. Itata pilyom dagiti pangsandi a pasaludsod a makita kadagiti sumaganad a patang isurat ti sungbat iti papel. Biruken kan isurat iti papel a pangsandi a pasaludsod a maaramat kadagiti patang. Agyamanak ubing iti panagdengdengeg yu. At kikita tayo manan iti sumaruno eleksyon tayo. Bye-bye!